Manene nan manenekazi namkelekile kwakhona. It's your boy Extra, etc, etc. Except my gang, ndinguluvo man, ndibuyile kwakhona nenye video ntswempu, yabo. Reacting to another song. You know, I always check out for those artists, man, especially from the West. Niyandazi ke bafethu na ndirepresent ikasi. Yabo. So masiqale kasi man, yabo. The last time le Cat yashaya ingoma le Cat lena ibishaya ngoku yade yenze remix. Wosh wesibazi phakamanga. Wosh wesibazi nga except wayenze remix no Holy Alpha. Ngiyangithola kanjani? But I was hoping by except I support ngamajita man yabo as well. But except quick snippet man that he keeps playing. I saw a reel ingoma yakhona itukelemile sotsho ngalongoma ke madoda balomzita ithini we yakhe yangithola kanjani ithini we yakhe uthini kule ngoma yabo masimamele man ke sithethe ngayo madoda simve ba uthini upro child yangithola kanjani yabo namos you know the head if you know you know yangithola kanjani excel ufake inansika yakhe umshite be graduate man bekhena bona inansika stories ka Bravo ba eksena yele khona. So art cover yakhona yilo way I believe. Shout out to Major Beats, DJ Mayori, Leo Brenin, shout out to you guys. Pro Child ukelemile. Yo beat uyibethile ta beat. Beat uyibethile ta Pro Beats Major ta uyibethile buda. Ke masami. Exact bafethi bethiwe le beat mani. Isho kamnandi man. Isho kamnandi man le beat cha ngathi kekele naleyo yami mfethu yabona ngixolela man. Xolela madoda. Siyazama. Masini. Hey, kuthi usebenzile. Khumbula ngokuba besithi ufekethile. Uzobabona bosukuma isifestile. Bakujonga banqina ubukelemile. Kuthi usebenzile. Khumbula ngokuba besithi ufekethile. Uzobabona bosukuma isifestile. Bayakhoba banqina ubukelemile. Ukelemile. Lomntana ukelemile. Lomntana ukelemile. Aseskibela ma inchi tali nakose ngifuna nama inchi tobela skokela aseskibela ma inchi tali nakose ngifuna nama inchi tobela skokela Pull up on the chicks it I must put big control I can lose Babisange 1 in 2 squad by 2 I can choose When yakathi sewangaphakathi awufeel ubangaphakathi ingqina ngumphakathi Oh please ungandithakathi kana bungo singumzalwane siphelisa uchuku sithandane egameni loyise masibambane umkinzondo ke sithandane thina sikumzontulu wena ngalibala ubuntu wena lamba ungwena kanto phela Brass niyawazi umculo Brass weslo besenza le beat and lina no 2 Leo Brenin nawe Pro ninochuku Brass ngiyayithanda ukuthisayo nandi le ngoma man kinteni pambele Jerusalema Jong kuthi usebenzile khumbula ngokuba besithi ufekethile Bosukuma isifestile bakujonga banqina ubukelemile Kuthi usebenzile khumbula ngokuba besithi ufekethile uzobabona bosukuma isifestile bayakhoba banqina ubukelemile ukelemile
Boleke nje lo mnqwazi bafethu for ukwenza le video for umshito. Lapho undifakela la nkompa yakho. Ngithola kanjani? Hayi Mtswembu bafethu le ngoma. Mtswembu majita le ngoma. Accept. Hayi Mtswembu. Hayi Mtswembu bras. Accept. Cela subscribe madoda man uqala ufika. Sibuyile man kwakhona bese sathatha ikhefu sathi shalele ezitolo. But accept sikhona ngoku sibuyile sizakwenza man bemnanda apha eKapa man. Anybody from the west sayithatha west thina madoda sinyuke nayo ngithola kanjani? Senze into eyi-one sithathe west sinyuka nayo. If ikhona into enorth efuna siyijongile sayijonga nayo, into esedubane sayijonga nayo, but ekugqibeleni thina siyiqala phi? Siyayiqala khona ingoma mani. Yeke siyoy Pro Child enkosi tata ojo.